Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fotór mazé dekódde sózon háñsa háñsi Ruháingya daháit gundha ókkol. Aññí baade molai hotá uddá nozaní, buijjó niya, daháiti goittó giyé dé eçé hókumotor torfóttu dóijje, kuthor mazé tuille, yar baade solde thaim iínor mazé aziya Ruháingya koumor nam hondila, cóñçottu cóñço balufán Ruháingya koumor aiforódde thanathani gorédde hoilé, itará dhaáitiya bekkúne zudi gundagiri daháti goijjé dé hoddé hoilé hondila goríbo. Te aññí nize hoidde noóibo, enal onorár moto aññí screenshot diyí dé asé, Malaysiar mediar mazé lekí dé koum añárar gínor nam dóriyoré. Te ziínor siyára saite Ruháingyar dhoilla noó háli. Buijjó niya? Te Malaysiar mazé aró boóut dhoilla koum asé, Ruháingyar nam bisedde. Háir, hóborot ki hoiyé dé iín onoráre zanaibá enol. Aziya tarík óilde 10 tarík Julai 2026, din óilde aziya cúkkurbar. Hóbor ziyán onoráre aññí buzái diyí asé, gotá háliya bicíbbaror din, Julai 9 taríkor din Malaysiar mediar mazé lekí dé eriya, buijjó né? Toi eçé hóboror mazé lekí dé motabe, mani onoráttu, itaráre kuthot tuillé diya, kuthot tulíbar age mamala ki óiye dé yían onoráttu zana foribó. Buijjó niya? Endila Malaysiar Selangoror yar baade fulic department zibá niki asé dé asé, íbar torfóttu goto Jun macór 19 taríkor din endila operation solai baade Kajjangor mazé, buijjó niya, manúic íinoré dóijje, buijjó né, ziníki sózon, morotfuain hoddé asé ítararé, buijjó niya. Toi yar baade ítara ziníki manúic dóijje dé asé, ítararé kiyólla dóijje dé hoddé hoilé, yar age morotfuain íin bekkúne mili baade endila Malaysiar mazé ekkán zaga, yáto gudam hoilé hoi faribá, gudam yíanor mazé endila sái saman ókkol raké, sái saman kiyó saman, sái saman hoddé hoilé, Malaysiar mazé endila building ogera, gór-duar ogera bané dé endila dhoila bodhoila, boóut dhoila sái saman ókkol estemal goré dé asé. Endila sái saman estemal goré dé endila ekkán gudamor mazé zaiyóre goto macót eriya, buijjó né, ítara daháti goríbolla giyé dé, daháti goijjé en hoór ítarar hoiyé dé motabe eçé, buijjó né, ziyán niki zaga óilde Sungai Udang hoódde, Sungai Udangor mazé, buijjó niya? Toi háir yar baade ítara morotfuain íin bekkúnoré goto háliya sózon íinoré Malaysiar kuthor mazé tuillé, ítara ziín niki hosúri goijjé dé asé, yíalloi ítararé dóri baade, buijjó niya? Toi yar baade kuthor hákimor torfóttu ítarar ziyán niki hosúri onoráre aññí hoiyí fúnaiyí dé asé, íin hoóiyoré fúnaiyé, ítara sózon bekkúne Malai zubanó nobuzé, Ingilíc zubanó nobuzé, en hoiyóre fulicor torfóttu hoiyé. Yáni ítara hosúri goijjé dé yían kuthor hákimor muúntu ukile fori fúnaiyé dé en hoilé yó, ítara, mani hosúri goijjé yáto nogorí hoiyóre kobul háibolla honó option nái. Kiyólla ítararé ziyán hoiyé yían ítara nobuzé. Yar baade hotá óilde, eçé ziín niki sózon, daháit dóijje hoidde asíya, ezzonor nam bóle Nur Kamal, bafor nam óilde Ein Amin, 63 bosór. Ar ezzonor nam óilde Ziaur Rahman, 21 bosór. Ar ezzonor nam óilde Muhammod Husein, bafor nam Muhammod Rofik, 24 bosór. Ar ezzonor nam Muhammod Corif, bafor nam Muhammod Arif, 23 bosór. Ar ezzonor nam Muhammod Anis, bafor nam óilde Cahuddin, 18 bosór. Yar baade ar ezzonor nam óilde Muhammod Ishak, bafor nam óilde Amanullah, 29 bosór. Buijjó niya? Toi ítara bekkúnoré loiyóre goto háliya binna ziyán niki mahkama session Ayer Keroh hoiyóre asé, yíanor mazé ítararé, mani fulicor torfóttu házir goijjíl dé eriya binna 10 baze, buijjó né? Toi ítara ziín manúic ókkol asé dé asé, ítarar bútore onoráre aññí foóila cúruttu uggúa hoilam dé, Nur Kamal hoói 63 bosór, ze bafor nam Ein Amin. E ítar torfóttu túra túra, mani gawa gawa Malai zuban buzé íte. Yar baade ítara ar fañs zone zone yó nobuzé. Toi ítararé ziín niki hotá hoiyé dé asé, hoói fúnaiyé dé asé, íinoré ítar torfóttu aró cúndor gorí ítara buzíbolla bóli endilla kucíc goijjíl, ódode íin buzé nobuzé dhoillare gasóre buzé fán nozané dé hoilé ki buijjó niya? Uite túra túra zanilé yó ar fañs zon ziín niki asé, ítara luúma Malai zubanó nozané, Ingilícó nozané. Te étolla bóliyoré kuthor mazé goto háliya tulíle yó honókkan bála bura rekod zani nofaré, yáto ítara hosúri yían goijjé, yáto nogoré, ítarar torfóttu, duní mikká kobul hái nofaré, na goijjé yó hoi nofaré, nohoiyé yó hoi nofaré, kiyólla ítara nobuzé dé yíanolla bóliyoré. Te yar baade kuthor hákim zibár nam óilde Raja Nur Adila Raja, Mahail Din hoiyóre nam eriya, buijjó né? Íbar torfóttu abbar muúntu aiyédde August macór 10 taríkor din aró uggúa tarík mokoror goijjé. Tarík íbar mazé dubara ítarar kes ziyán asé yían fúnaiyé óibo. Toi Ogostor 10 tarikor din dubara kes fúnai óibo de thaimor mazé endilla zuru bahasa estemal goríbo. Zuru bahasa mani onora hoi faro de hotá, ze maincé Malai zuban ó buzé, e baade ítara fuain, ítara fañszon de zede Rohingya hoór, e Rohingya zuban ó buzé de endilla morot fuain eriya. Mani, kuthor hotá ítarare buzái dibo, ítarar hotá kuthor hákimore buzái dibo, endilla zuru bahasa estemal goríbo, en hoiyóre eçé hóbor mazé leikké. Toi yar baade ítara ziín niki morot fuain dóijje hoidde asíya, toi ítarare kuthor torfóttu endilla honó jamin diyóre yó bair gorá no za, kiyólla en hoódde hoilé ítarattú sóiyi dokument nái. Yar baade ar kessúttu tákile yó UNHCR or kath asé yíanolla buli. Agor zodi ítarare zodi jamin diyóre bair gorí den hoódde hoilé dubara kuthor mazé házir no óibo, óite fare ítara oinno mikká dáibo goi. Yíanolla buli ítarare giya gorá no za en hoibo, jamin diya no za en hoiye. Ítara tinzon íinor bútore ódode Muhammad Hussein, Muhammad Sharif baade Muhammad Anis ódde ítara tinzonore ódode aróbar e ódode aiyédde Ogostor 10 tarikká ítarattú dubara mani kuthor mazé cámil gorá foribó, mani házir ówa foribó. Wajá óilde ítarar dokument mani immigration or mamala loiyóre, yáni óite fare dokument nái, yáto dokument, misá dokument, ze honó kessú óit fare, yían honó dóriyóre no hoó, mani immigration or kanun loi baza asé de endilla kes óiye arekkán. Mani tinzon ziín niki nam hoiyé de asé, mani dokument or mamala óibo de eriya, buijjó né? Te en hoiyóre eçé hóbor mazé leikké. Te ehón hotá óilde bái, inol, ítara ziín manúic dekódde asé, biccác goijjó, ítarar siyara original Rohingya siyara dóilla ódde no, buijjó niya? Ziín niki Rohingyar nam bisé de endilla kessú manúic ókkol asé. Te háir bái, enol ocánti lage de thaim iínor mazé beci ocánti lage, endilla hóbor iín aññí nizottú buzái dito to hondilla duk lage hoi faro né attú. Te onorattú húnte yáttu duk lage aññí hoi fari. Yar baade iín hoó foredde kiyólla en hoódde hoilé nizor koum loiyóre mamala de tolla hoçé ki ódde no ódde iín hámakkán zoruri. Buijjó niya? Arekkán añára hámica hóbora hóbori buzái dite entú deki de añárar koumor torfóttu honókkán bála ham gorí de en dahá no za. Buijjó niya? Te ar endilla endilla thaim ókkol iínor mazé añárar Rohingya koume gorók, yáto Rohingyar nam bisé de Rohingya zetará asé ítara gorók. Te hálot óilde endilla iín cóñço cóñço mamala no bazi ól. Buijjó né? Daháti gorór hoódde hoilé uçé gudamor mazé zaiyóre. Buijjó niya? Te zetará niki na Malai zuban buzé, na Rohingya zuban buzé, óite fare ítarar UNHCR or kath táki asé de hísabe, hoi faro Bormar mazé aró oinno oinno koum ókkol zetará niki uçé selaiyór mazé sóna hádi diyóre thalai thalai eruwa ba moni mogor dilla maiyafuainde, mas bisé, torhari bisé, fiyañzu miyañzu, fiça miça, azza fazza bisé, UNHCR or kath estemal goré. Baade honikka fusár goille Rohingya en hoó. Asolor mazé Rohingya no. Tará Rohingyare deiyé dó no fare. Buijjó ni? Agor zo ítara Malaysiar mazé aibar somot mazé, mani passport loi aile, yáto sur goríyore Thailand gole, Thailand ottu sur gorí eçé gole, goli baade Rohingyar nam bisé ódode. Aññí e hotágan añáttu aziya sual hoóide óte, ítarare Malaysiar UNHCR or torfóttu ziín kath dedde asé, ki original kath estemal goré de, ki nokoli goré de, ar ítara de original kath estemal goré de endilla beci dahá za. Toi ítara original kath yían loi beccót ki Rohingya hoiyóre hoiyóre de de, yáto ítara Malai Bain Kappiya Bama Muslim dhoilla bodhoilla hoiyóre goré de. Yían ekkán beci bodda sual hoi de, honikka hoi faille hoi aiccó comment diyóre. Te arekkán hotá yían ó bái enol, ítara nizere nize Rohingya mukorror goijjé, mani kobul háiye ítara, te hókumotor torfóttu no yían hoiyé de buijjó né. Toi ítarar babote asól hákikot sóiyi sóiyi bole no, yáto no zaniyóre no. Sóiyi sóiyi Rohingya né naki ki koum, onora honikka zano den hoile comment di hoiyó de, buijjó niya?